Ngangara Western Nyota TV na musanga fuwange omosi kuno omuyaha obuchakia amekesio akamunusungu bari Fatherhood nende sonship kudauringala mbwelara nende ebeka mwana walara bikwani siwe usiru sioreri menyareo area buri haburi ndagano ilangata bana besihana mbwefwe mulusungu kuri sons mundagano mabakara kristayo kuri sons mu kingdom ya sai lero dokta kimba yo mani muri lara nuwin huwarande balara medo kuelewa mbwe la amedo kuelesa mbwe lara nuwina mugula mbwefwe obwa kuri haburi ambi merane se Prisca Achuki elanda yori na piu stangos ambi ninjaka na reverend hatio mna mwiri swefa karibu sana usipendi sino Amenosanio ni msangafu wala nawe metawana ngareve Nelson Ofunja nindi mwa Saints Covenant Church Uruma. Urumno ambi apostle. Asante Urumno awashanje umbuli sinja mera kanje nisi Robinson nindi umrume na nindi mwimere wa Kapuvit Pastors Network na Urumno halatsa TV yawo kama kwa malaika ya tsanga la activity. Urumno apostle. Bishop ambi ya mahesa abakulezi befwenele abantu babira Nyota Western Nyota TV bakateze juri ya mdano umabijoniwe metakande bananga Bishop Franklin ero mado tulamukaza ya Kristo mukenya muriomno ufukira hantu chake mafako ikia elimenya dilai mafako manyalara nende abana mudala babulanga bari edala ni bulamo bari lukaka bakano lubulao so hamanya mbwe ndala refulani lubwerena ndolka kalwe ndolula bulanga mbwe bala sabele sa kuchake ndokubola mbwela lwina njaka na apostle Romno mara nduzo shingalone mfano ifwe kunjisiye ulimundu mushikirishi no kuchaka na topic yo kumanyirisia mbu nyumulanga lara olanga mbu apata nomba papa wanje umundu yaho yaranga papa washikali karo ko lirewo ni papa nuina ditso jiba nembole ndingu papa no mundu obetsanga kiongozi mwitala nomba omimeri mwitala litala libula mu kiongozi tawe libeza litonda bani na papa no mundu fwanindi papa ni kiongozi mwitala papa no mundu umanyiri sinjaba abana labetsanga barahasi uwe abana bano bafana baliye abetsanga responsible umundu yesu ulangwa papa no mundu betsanga ule responsible kubana be responsible mwitala mumwe na a family kwa jumla chira itala omurwe kwa itala no mundu musata litala libula umundu musasa tawe shilibesa ni uliyalita ando uliyali lulo aundi abantu bayenga litala lino ndi madharau fulani lakini litala limune ndo mundu musasa uilanga nga papa kandi njache mbolembo shikalimu ulu musasa yesi ufwale loni ali qualified kwa papa ta so papa okuba papa kwa mfano siyenangwa papa abana banje banangaga papa eshitira bananje papa nishina shitira endo lokuba kuongoza endo lokuba esia shio special nyanga kulola kusie kwa mfano na endo lokuba esia encouragement kwa boda tawe
kata nibo ko bulamu no butinyu lakini sishinga na papa weni endalo nenyu kumanyilisa mbu muzosoma muzonyola shokulya shibuzokujenda mubula tsingo botawo ko papa no mundu wa maana muitala na wamanyilisa papa no mundu wa maana muitala mubulamu bugo shizokungangana nende bintu bila kwanisha ta shichira uzomanyilisa ibintu ndataje bino papa uwo mwana wefwe ni kiongozi muitala ananga direction muitala papa uwo position ya papa uwo chinyalo bukulo nendo mundu yesi ta Orang apostol jangan nama manjire. Kasih wasila leso. Dia apostol mbara chak sebilai nie bara baba amalata ndusina ya hata msingi mulai okuwekesa baba ni mtu kwedala manyira mundu no chawundu bakute banga no mungera mungongo bakute uchae ndi jafulani no ura munja fulani babichamba na mama kusimwana ate chiwe ngongo chamanyana nde metaka baba amo chamwalo njamu ndibali ya fulani yani mundu yo no nyozo mundu balanga batino mundu rinde shima kata niwicha kama ata musiaje sefo munono choke na mutawuni muchori ngada streets chiro chandi kwako metaka baba bandi kwako nani moyabe au tsikwa milanga ngo baba kama utaba yamango wananga ngababa udanganga ila natulo anyiya nakana wana baba wailiwa we kudo barubandu yani po mberube baba mobelata vinya ovenende abantu bala abakulanga nabantu bawo bako venende bantu bala abalanga kabana bawo nenga dwabore sibili ngoburu munjo siyosi yefware selongi ngobulano nilata onyala bawo oruo omabaru bantu nyala bawo baba norisa baba esifwana kuliwo kuba aso khoza mahwaka for responsibility no nyoda ngori latangi nomundu ne sonya da are ta tofauti amma mundu no sanya la akubona kuloba mundu na cha mudala alo madala kati nocha no ura modu cha fulani no cha ni interest lo mai fulani na ile changane ne sheria fulani kulwe somunga baba ohoyele omanya hanende sindu fulani wobone no mai omanyi baba no mundu bantu balingara baba no mundu ohoyele reto mukati baba no mundu ohoyezi na baba ndu kwa kudomala mawana kuona kongo baba nyota kanga nyo sipikari wale wako nako siningezo kudomala mawana studio benyo kingembe nyota aka mama nebye no kureta abantu bakese nano baba nyo omutaki uliwezi baba ali paka ebindi bibona anza kila nyasabu wala ona badasina onalima ona tusoluya ili ko bantu bali ninyo medaho nimbola mbwe umuntu la obona umuntu nalangwa baba sini appointment amuntu suwa lamba appointment yani mbaba kuchagua handi au umuntu wabura ko umuntu bamukora election yabe baba wabura election baba bahubire kura wabura lataye kura kolweso no bona umuntu nalangwa baba kata no rumwana obona umuntu nalangwa latawo okwero manyi mundu no sino mundu omubayo obu baba kutula kunyasa wefuwa mwikulu nye baba number 1 nini acha kisompango kwa baba abo no mundu nalangwa baba omundu yabechanga ndene manyasa ya mure kula kobe baba sine sindu siba kubire kura kobe baba yo is a God given mundu sumu balangu is a God given and it's a responsibility yani nesindu sivinende no bona so munya kulangwe baba amalata ohero manyembwe
utawaza ko efulumia no ko kungula mabeka mbono ko bona bunana mbe ndisimwana bantu mbe kholola kama muchanje undi ya wakolane ekasi yechata nuni na wala ngokuloba ni baba nyingira mudala na kholola nomkhasi nabana bawurena lana uri baba gahande hera akutos o mehra Bishop ambi mtume wa Reverend Funja the apostolic Oma ndio mwana fue Prisca mleta mitata lomla imuno ni mungana muonone de abakala bali banyasaye wala ba bulise fue de batuwana aba asinde title azino mitakuliwa basenga lumuhewa wala dawe baba wa bantu bose kushalo de manyasaye wala ngeshalo Ellos tenemos que lograr de trabajar. Por ello se fue un vínculo. Atendagana y ahora mulan se fue un vínculo. Baba que fue. Imagine muy mal la mano de baba. Cada mwana mudidi, mwana mtoto, mwana yika kibiri. Kile kitano ki obole umi. Ama nyambwe abula mundu akuya simwana. Wala semwana abula abuya nonye mwande ni abuda ngene mbere wabana bawo abadidi yabo akukuye bahabuka sai kulewera mwana amanya besimwana niye mambo yote kata ngina na mkorezi kwa wala mtabia baba wala na baba yangu wana de baba yangu so someone had the responsibility. There was a job sitting they will have however, well, the Sawi, the Kindi, Vabulaha, Bindavana, or Dawe. But I job and the Ragavan, the Ragavan, but to let whatever one ye, on Barahan Masi, on Bakala Ruo, as I did one of school of Dawe. Enyango mwana habarikiwe ni akola kwa akola Rusia msakiwa ni omesudia na sana na very proud ban mwana ombano charo mwana ya babilai ya graduate abane by pare gao ni kware mwana ukawa sana ndio mwana lakini akoto mwana ya somatie akoto mwana ya riadie umuntu obarambe baba no mundu la ojala balaba bla baba babo ngikulu na halude ne babo wibula bana na halude ne baba abantu balanganga abayali bawe baba kulobera nisabwe okiroho awe obayanga nisabwe obayala sana baba paka ola acheberane ili umwana anyole mkati baba ola acheberane umwana anyole somo baba ola acheberane umwana yefwale baba ola acheberane emindu vingi sana hata hiyo mwana hospitali kini basefe balabla batio ni ngere umwana yefumherwa hostel na wala baba tuno ko fale lo ngadawe bani responsibility baba ndilo khole wala kamuru sana ba ne esiro wejanga efwale limuno efwale kulanga baba ba ila hawa nani badali ezawa abadawe eyone habi maana sana kulwera umwana na rote sapwana umwanoyo akulanga na nende umzungu wala mu display kulwera sana wanani bakola bagafu bakola mike kuna kibiri bakherango chaya baginabwe bakherango bona baginabwas kwa sabahana ni bakola be bataka bambere ba azwa beza ngeshima ginawa lakini sabana na kholola na bana bamanya ngaluba hamenya pera umwana ula maana sana manye ndo muslimu mtende
endo mkhero la bila samwana ndipo la mwakano ndipo dira moyo kwe lakini samwana mundu no maana sana ye kamoranga bana bae ebindu bilai akusanga na bana bae na bakaraka este baro byale ndi tajo kunundu lakini uoleza sablano siku mukana kandatange ambora babera na kandange ni ambora mwanange omundu atakuba kijana mbokombe kwa kule yeresa ngepera bana ya mama kole abantu bayeresa lake bahala kwa salake no ngala kuwe wa bantu bakumbere abantu bakumbafuja abantu masala kwa asibi balua ya haba lakini masala kwa watamu sana fulani na yake ambora kanito kwa ndidi umanya umundu akalakabo atuludije kabadawe bakalakabo kutawele sana bula ole kalakwe jamaa ni kile chao na uinga nofua so tegemea saye sa baba yenu Mungu wa maana sana umundu balangu baba siandefele bana bifwe no Mungu wa maana nibili mu musulu ya bifwe manye no maana ndebali waliteuluya baba nibili bodao mbahe nyumba baba aneja akero mse atao na bulao ba mwanangi na baneja akero mse kasia bagire nyumba wadawe na takerewe onduste ndende ulumi wala ambe baba alushaka bife si Afrika baba bangi kwako langa mbona bana bakulire na bakusira no bakusire manu bandanganga mwanangi na samwana kwe anko ni ula umsiano wawe mao kwibula lakini abasialengwe mama abasialengwe kusialengwe abana baba langa baba budidi baba were baba ofunja baba Robinson baba ulwera ne luhya lulo endo bakula baba olune responsibility omushalengwe ya for responsibility o abana ne o ira mskulu bakula ne baba Uri baba ulowera ulendestimwa baba no mundu leo ulendestimwa no mundu ulendestimwa mundu ulendestimwa baba na umuhira esala abandi bahera ko duhira esisala ndane ninga ya abantu bana baba kwese bamuhira ndi mukanisa lakini mungu yangu ananicheza na mtambu hira ulowera no fikira la tawo mundu kulana wewe kana baba kuhira sana uwelo kanga ilondelo kwa sana utakanyako mundu unataka baba huku inasa kwa baba responsibility ni mana baba no mundu estiwa baba ni ulo mundu okhalaba ndobla kwao baba ni ulo mundu kulindire chenga sefa fwese ngalokulyane umustudio mwana de bala batola ekuliba na mundu mulala kuliba na baba umikulu kuyicho myaka sefo umikulu ya batiwe zaobla na hanifengo mwezi saemwana mundu kwelatao baba ubeze stiwa ulovera oyoni nyasaye wao yobona oko myaka nyasaye yona lakini nyasaye wao mudidi nilatao yo baboyo ne mukanisa omuya yobalagana bwe pastor umundu wala bwe pastor mukanisa oyoni baba wa kiroho Oyenyo uweleze estiwa sila chwabela latao wibula Oyenyo uweleze estiwa sasa weza nyasaye wao kulonga Chobane ne ehabite lai Ochobane ne enixtemi lai Ochobane ne ubula lai Ochobane ne baraka Ini no chaya umundi wadarambwe pasta Nilatao niye Nimuai wao Omundu yu ni baba Baba wa mukanisa baba wa kiroho ne mundu wa kwibula wakera mwija mwana kuno mundu lani baba wa kimwili yakuleta kusalo kuno yakulira muskuli yakulisa yakukolera ebintu bingi sana omundu wagereze oluyari bikirira ne hadeka basiyane bawe baba wao bosi ni baba niko awutawala ngao bwanko hakulera ankora basungulira nomo msiyane wawe mao kwibula otemuno Bishop
wakabola nende wala beri jirida na ichuoni ikwalisi boku sirisia kena kumna muheri wa isipindi ni Amenosanio bulo madomera amakuru bulo madomera amekesio akalara mbelara nuina muridala lara nuina mchingongo jefwe burubu sirisa tano alala ni obo chapili wafare obuyunju bukabohala ni karibu nyobo lala na fuina baibira aswe screen 0742664333 lo madomera nafu kusina menda kusirisia karamachugo kwa banoro nako Bishop ya hirama kwa kambenda horeba mbwe tofauti sina iyo kati wa lara okuibula lara spiritual kwa mandala gendera lara wa kiroho nende lara national father. Tofauti sina iyo kati wa baba okuibula baba wa kiroho nende national father. Apostle. Uremno tofauti ya Papa ukuibula nomba pole biological father ni kwamba Nyasaye yehonyera papa uno hoyonyoleshe without him shwakabera otawo so biological father ni papa uwo ukuibula matsai ya kunyola orla matsai keke uyo ni papa uwo na abetsanga nende responsibility titie shinala kwa kabola kale nende responsibility tia papa ufana ndio chira yenewa kuibula yenewa horera yenewa kusomia yenewa maile shingalo menyanga uyo ni papa uwo in the physical world shikale lakini kuitsa makoba ka spiritual kaba tofauti why shichira spiritual father nomba papa uwo kiroho ni ule ulindanga your spiritual man lo honi kwa witsa mu Yesu no chako lichendo lo kristayo papa uli yo kuibula niba shao ni watawe shali nende grace ya papa wa spiritual unota sholanga ho tofauti ni kwamba ulia ya kudara mshalo mno kulama tsai lakini uno ni spiritually ya akulindanga mubulamu wa spiritual life ili obenonyelo kuchenda bula khase no muchamisi Nyasaye no chenda mtsika cho kristayo bila kubana na wasiwasi yosi tawa na bosi no enga shingala tianga bali capacity yo papa uwo they are all in the same capacity almost lakini no enga sana papa uwo kuibula nala rinende nende bindi bya Nyasaye mwomu mwetawe utokonyola papa uwo lindanga spiritual uno alinde tingufu in a way shichira unakumanyisingia amachesi spiritual shingalo kumenya mukaba na papa uno kuibula una aundisharo shiyawo ni watawo no mulevi bado ni papa uwo oliyali lulu okulomwelesi washa jongule singia kenya wayirisi papa uwo kana nalo mulevi ni papa uwo okuibula kada nala kubora ngishindu shosi eshizo kumbaha mukamba tawe ni papa uwo shikali kada nanyo etsanga nakona mutaro niye batsinyimbo tsila kwanisha tawe na abantu bambura kwifula ni mukhupre ola tema khwabura papa uwo nakona mutaro nanywera malua wala ni shauri yake shibula kwa shindu kama shauri yake tawe papa uwo ni papa uwo noyola nakwira yasi newa kwibu newa kana mshalumu noyola nakwira yasi malua afana shinga ule elewa ngaba ahola shina tawe chobukulo okutasikundi chohabe ilonga indi wichofwale papa uwo omuchinje omulusia kwame haliya omwire munzu mbole papa yakunyole noko ne mutaro nelana shindu sikulo bulaitawe
niba nyasala khonya kuikaluka si lakini shikaliwe kusomera ata kuna generation whereby abana lero basomeranga bebusiba chola na no mwimombi choilo kusomera baba gota shitira kumala kubola khuli kada babo niye kharasi ajalo kolole findu ehare kumbula mbugo yono singira kada kungasi kada nako nasi na mere lo para shalata alolanga buitsela no munu sya munyama na buliye ne bindu byetso kubola sa na wala mwana wanje nyasaya wese tsika kada nala rinenda usiyana de nyasaya tawe yamala wala mwana wanje nyasaya wese tsika tira bisizo kuitsa mlambo chira ni papa wo alinenda authority mlambo ho papa abetsanganende authority nomba authority tolangeni mulia mamlaka obunyali papa wali ndo bunyali mulamu bubo papa nendo bunyali bwo kubesya tsikhabi nomba lendo bunyali kandi bwo kufunga kandi bulamu bubo tira nyasaye wese tsingufu ano bunyali bwo kufunga bulamu bubo noba no mulirisia noba no manyirisia kweli ulone papa waje mbela ko papa ulita physically and also spiritually no yanga mo ka spiritually oyelo ko nyalambu no la yelo ko yesia papa wo umulina na spiritually oliyali tawe ne shida alo mundu wale nyanga inembu amasayo kefwe kali into 3 oyelo ko nyola nishingana omukoye nikufungerwe na mnayo you no funga omukoye then you put 3 knots on it usonyola mukola kufungwa kulana na hii then were sio mkoye kuna asi kulinende nyasaye mukoye kuja kunyasaye kulikolink kunyasaye ulambo kulikolink kunyasaye next ulambo kulikolink kupapa wo uyibula and then ulambo linked kupapa wo kulina spiritually la the problem ya bana banchi nyangena ni kombo mkhana efwe benyanga sokwese nyasayo omuyikulu oliyali lakini benyo kwese nya papa wabo uwe bona oliyali nende papa wabo spiritual oliyali ta the blessings zizo flow ambulambu wo nomba zizo kunyola ambulambu wo lo betsanga no akaisia abantu bana bathanda oliyali mulambu papa omuyikulu papa oyibula papa wo spiritual wa holende mo makano kataro obunyali wali nabo ambi reference apostle ya heba alevile na mambo malai tofauti ro ne obole ngalo bosi baba ni bosi balinde tofauti balinde ukabohani na hani bosi na ba muhimu bulambo efu ya umo atamudala kunyala kwa mtakana ninyala ndele sako mungilanga ino nyobo lambwe baba wo okuyibula no amana sana bantu bechanga mukolo bawo nisiwa ndi bishop ndi pastor ndi fana wina wanzikabulano no bana ndatawa wakuyibula no mmesi nunano mudala wakata swinyo mtekeresi nyobo lendi maybe kunji bale bilai baba okuyibula oni baba we habi amesichugo wewe habi amesichugo nana mundi andekerese bilai aya baba undi owezi alo kama kiongozi oni baba wa malaku oni baba wa malaku njo kuiba na baba okudatuni owa kiro unoni baba emba basi amenema haya njibale njumani njeleze bile ole wendegeresa awule bile hakuchake nende baba wa kuibula bora mbwe niwe habi amo esichubo endagani bola mbwe okay endagani bola mbwe omutie latao okuibula ulanya latao okuibula ili unyole nyange nyingi onyole habi usiana lano sibifo hata bibe bitie hata latao ni yako hola si hata na hunya kasoko ero munyeke hata na hola si ero choko makuluka kulobe habi chao abo wale baba bandi bana nende kata bali hola si
kata niba kuyesi from dio baba ao always tubo na kuchubire so insanya lo anyole ha no kuchobona ntakiro ubona abana ba Noah very no obani babona simwana siyekenyeseni bacheka ne bajaho wala na lakini balabana bali bokutia babona no inone situbo ne bokunyaha ne bakule ebulangete ne bache nyuma ne bafune hana bakoda banyole yakhani obaba uno kuyibula abantu bangi bahatema okunyole habi nendo okura abandi bechankata bache batusa esadake okongo chikomere ili banyole habi ne barani habi sibachibona kudo kuba sirwo sindu silala sibahayango okumanyirisa mana bacha ulibese umutafauti iro umuntu tura baba okuyibula kata nuela yanga no walangasi ebinyahano kyo nyahana kanalweni kata rehabi bya fast for 40 days anga Yesu ewe nyakula ata wesi chubo ya habi akube nyakubese sichubo funya ochonyo de habi nema kuwakao kanetere ebyo ndio bantu bangi batamanyirisa aya babo okubiri ili kuchigara babo owesi ale uno ubolembwe anyela abani sabuchifu anyela abani president wefu ama anyela abasakata omuntu yosi liguru baba uno ni baba uno niwe oamadako nendaga ni bola no kumuntu ule yosi otatie mali hani ahira hato mukafiri ahira umuntu tawoni sibwani yani no mumayanu niyo Paul abola mbwe ula omuntu tatia malako otalona malako mbuyani katano yani bumao ngotombo nyela ndaiteli yani nende katwa hola si yani mbe wanyazaye otsanga omuntu wani oholange behaya niyo libona mbwe na mu barumi saba abola mbwe ni hola mavi niyo ibinyora hananga mbwe ndi yani atamalako kahira ko nenda kili bolambu mundu ulawo nisiwa aliakulwa amalako kulobewe amalako karetero abantu bonono lana mundu yosi otatia kiongozi wa nenda kili kibora hani mu Timotheo mbwe esindu siambe ni Paulo ni andikira Timotheo ngora esindu siambe asaba abantu bose balamire lakini yakulwa boss bala bayimuwa obwa minyo batangire badlamiro itanga kuibona mutangiro lamire bayimuwa kulwezo katano chako lamo bayiro chako lamire nende katano tahera uhuru no chaka sanyo taka no bale mbaba ngani wambere za sai niyesa otulindre onyalaba liguru ya chako halakira ba endalo ya omkunda ko mwaja lakini unamulamira kulabani yorusa nenu ijohana kudobe sikera niba walasi no tatia omuntu omwami baba wa malako bawore onenyola mukati no hanyola mukati na umo oburehulu abantu bandi bachikirango tia embo mundu baba wa malako atabela ndo madomate vere maskame na noti wechera otubora kasi weni wi nisina ni baba wa malako ewe no do madomasa muchuru nenyola bakutere mukati alafu ichambo bayi mulamire ewe hayo tubora walo khole mabi unano bola balo kutebe sinesiye khola bona bakutupa mukati okisire owaye hana wachaya yani endalewo niyo mundi yembo wina mwe ulocha yanga papa wanze aliyalwa mwikulu no chaya sababu yos aliyalwa mwikulu nani otacha yanga ho baba ato no muchaya manyasa han hamboroyo viumango nende atanocha kupasta atanocha kulatao mubi ewe nota hore kibaba wao owa mala kwenya ori a candidate mundu sunguri you are a candidate for prison no one mundu yosuta otatia baba mala he or she is a candidate or boy in fact not that your baba malako or boy
Ala no wananga sasa wa mweshima kata no nino tamu chaya mu bandu ewo so mu boyenga okendanga ne bakuboya ko mu yawudi ya bora but this is a walk in prison or you or bonano anyukende lakini uri mu boye no tatia baba amala o ahada ni baba wenyewe no hani no maro manyira hombwe ewo okose ko bana babiri konyanga baba owe ni mono kuloba uno ni okuungane ne baba mwikulu owatao baba bano bose ili aje abo lana kwekese baba undi uno amaye no mwai akwekesanga eka hoera ohole no ndo mwai okuboranga chaya latao kama baruba ibada kitalo na kwangu retanga ndiye kana kukuda tao kokumezuko oyo baba no uri ni baba akiroborango iruhaye mbiro kuloba laana chona nyona hata si akabana mwana ya taso ya simbira mkulo ya kwa lakini laana chocho nyondo chofana ongani kuliwe sio baba wa kiroho no nyo baba owemba basi yani nchichana kwekesa akaboero hole ili esiambe onyole akabicha otile msichuho akwekesa ngohoero mule baba na akwekesa ngohoero menye mumadako na kwekesa mbwewe omanye ngolisi so hoero umundu wofuna kama lako tia baba amalako ili wozu menye musiyalo no tarumubo mani la hande ila rao manye mwaskofu aline de masto Reverend ambi bishop nga arahana ba nyasa ba mara rekosi tewende bwa tofauti iruwa ne hongo ndio ulowera fue baba badindi baba bare tabantu sara kwa karania se fue mikulu alo ngebios mikulu arnende obuyonju mwana uda obuyonju kwa hali ya juza twesi umuri namira msichana wange na mwana wange lakini hao ni kwa is a brother in Christ urinda saifu mulala lakini baba wibula wado wazungu kwa wala bende kili yao ilimo mabanga kao ye awa daga singa na apostol ya bora ndio kukula majai kao ni babi mama ni banyora karibu la sauti yao skasindo lumanga na taa uimani bora na kuwao ndio wanatao wenyewe ma evima wanatao yote ndio kukula na kuna ni jini ndio ndio mangari manyasa hiyo manya tao wa kanisa umuntu lalo wa muhimu sana sana abana banyasa chango la Jumapili onyolo mundu a discuss pastor wae alibalipa pastor wae sana na changa mkanisa umwana mufunya bore kwenye latao nyelo hozichuko bisaka latao wibula anyelo hozichuko na latao mkanisa nyelo hozichuko lo latao mkanisa anyelo kubora anyelo kuchuba no jaya mundu ngo yato onno dinyu kudinya kosa mukanisa nuke mukana onyola ngwibibiri nyola muschubo anu onyola nemba basi na aba ero ngiwa tutekeleza mutajaka mukanisa lyo jaire pastor muwa ibembo umulubale mama kumalugo latao na hali kuna maka bana bali bosi bali makosabwe da awala bangi bale karawle de becha wawe na bakte ete babecha wawe balusa jinra ke mana dah orang banyak tu dah bayar orang mana. Nanti ada kan mulu ya, ada lain juga kerana ada orang mulu kan tak kena orang mulu lah, bapa mulu boleh baca nama mana orang. Ini ada darah bayar. Ane kulla lana kubasan. Lana ina dira awan baik, ina dira ada cukup baik, ina dira cukup baik, ina dira cukup jombunda. Ina ilai aje ya dira samana wana baba dene na kuoda bolema tao la tao mundu wa makana chenga lumwa na umami apostol ya bore
latao kanari afwana dia ahora ya bona abana the same and the Jafet. Abo abana tu wala the same malime also be fully favor na move on bakulundu foi abana maline foi ba bakulundu so me da garu leisana nyole bahasu ko nyole baraka koranga wala kulo be na jakase foi wachakase fue naba selection like the bali wafundaka sana lakini wana mbele sana so hata mudala awa ana be mulo mudala wabuli se fako bora kata tonano te masana ngalo nyanda ohere overse latao wibule stima pano mungu amana sana aba arinde baraka baba arinde lana jono Uriomno Bishop, muriomno bararo baherwe sipindi na Amenosanio kukuna manamera amahua akalara nende kamewe omwana mudala kuchirisia erimenya eria buri haburi nukuendelea nende mekesio akarero kurukungala mahua akalara nende abana ama mulusimu bari sonship lara nende bana manye sonship mundagano ibukula abana besihana nde bana bisisiani arore ibukula mwana sihana ngori luwanyi haba osi orialala mkulangwa omwana wala arafulani sabesa kulomala mahwa aka sonship kwabola sablara nwina ama papa nwina kuringale humbwe sonship nisina ama omwana nebetala royo yosi ali nomwana omuntu aruda kumanya kuri okuba asan ama sonship nisina nukura marisia kuso. Well, you know, omwana nuina. Omwana nuulia wasa mwana abetsanga namulanga Prisca. Na wale endo papa. Ontia. Papa abetsanga mulanje. Omwana numuru fana uri. Omwana abetsanga position yoho okulonda resia shinganola sa mwana amenyanga namweza direction mahuwa kakwanisha na huenga nukulola Timotheo yalo mwana wa Paulo spiritually na olola Paulo arekomendanga Timotheo mutibaro titie nawola emurumirango mwana wanje Timotheo we esimwene da emalo kuchingula limulinda mutiba wasenya saya mumwiya mashingalani tira no mwana wanje Timotheo yaro mwana wa Paulo yamuli sinjia omwana yesu okulawo lirisiye sa mwana nenda bebisibebe babolanga shina nolo mwana okuyichinjimisia papa wona hobola likuwa neyo ofwaleshi ngobe noma likwa lino mapema nenda bana betanga on referent mo lo chaka tombola liko I know I know about it shola noyola olomwana ufane ndio kezo bida you miss out on so many things. Why? Kenyana omwana no mundu ufane the true marks omwana uli sinja sa mwana olari yole uranga omwana owali watoto ohula abo mwana onyanda okubanende ohumulirisia sa mwana olashi to ya habiri omwana oli watoto ohulama nyirisie for example yolano shingalo mu student olange kasi indai mu student na bantu abalasi uwo sofa bamayire shingalo tia kali na wala ko mundu nyalo kuitsa mu simuno ya hole shindu shiri kinyume shingalo malo bisia
shingana kiongozi wa betana niyeze akola kinyume aundi ezanga nenda apology nomba amanyimbu wizomureva in a very tough way. Sometimes abebisi omwibisa nyilokora mwana likuwa yenyanga amrekebishe yenyanga amkasi ko mukamba nomba tomorrow ibe nyanga indayo kumwana lakini kunena abana balenyanga kurekebishwa ta kunena abana balenyanga kubola rwambu eshintu cyo neshibita ko omwana yes owenyanga atsiriro bulai mukamba nomba future ibe indai okulabo mwana unyalo kuba niye yamo okurekebishwa awunde nzire njo pande buno ne papa umbolele mwana wanje abundo tsizangai shiri abantu otenda nabo shibala abantu abalaita lahana nabo papa yamala yabo wala lahana nabo injaje ne mbola mbu ejo mwana musiyane anyalo kulola nasingira kata nani nahungasi papa niye khala kushifumbe na mle comfortable chingala papa yevekhala na mnaye mu niye kushifumbe shijaliya ola kata niye khala ariyo yalola eshida y'abantu y'abana bakuli nabese nomba kizazi yakuli na isa nombu beyola kamanya abana bese na kamanya namanyi chola beyola kamanya ziyemanyile buli shino na wenyanga kunyola ekhabi khula papa uwo iyo shinga no mwana okhuloma nyirisiye papa uwo abola shina okhuloma nyirisiye papa uwo yenyanga omenyoriena okhuloma nyirisiye papa uwo papa uwo leo mshezanga asubuhi eshiri mwakili yeni shina omwana omulei akhabirisi nyo kumanya papa parashina nyanga ko nobuleo bo mwana nobuleo manyirisia responsibility tityo shinga no mwana tero omwana is a responsibility chola omwana is a responsibility kwa mfano ukala papa umulei no spend time na bana bebe lakini niba papa yenye spend time yenye kuno bwiyangu halo sanenyu amuire kata muchende hale kata 1 week nomba akulezo byangu kata kwa jioni akolezo nyanga ino lero shikalemo kufungula Bible tawe shikalemo kwa lashina ta wenye kubeza in the free time kupe kusimbaha niba papa yenye kwanye such kind of time leo shinga no mwana you don't have time papa huo chola an error, it is an error nakachiranga umwana shayilo kunyola wisdom okurula kusamwana nale neta wisdom na majesty so umwana mulei no unyolanga amajesi okurula kusamwana either biological nomba spiritual nesingala ngebe ndabone obuyibula no chaya papa ugo oliyalwa ena mwikolo Ore una apostle, reverend. Atia apostle ya eva ala mahomane ne bilai okumanyisa umwana ni mundu sina ne nafasi yao ni si mbala ni mendla kusanga bore ebilai mwana kubambi nende si mwana ulu okuba newe si mwana uicha newe ucho langwa baba musifosi ya latao ulu lano no mwana mulaiye halanga bide simwana anyole mebalo amanyo singadwa hoyere akuse abana baye ulwese umwana uloba mbide simwana anyola mebalo na anyola kwekesi bwana anyola kumanya ochabola ngabola munane ori.com wala ngofo video fo wala nini iyo yakina buda ni ya ile zamani lana mpaka mwana yehali no mwana ngana kulingana bintu becanga kama vya kingship ne omwana wa king wa mlana ngwe prince it means mwale changa prince king na tuleo ni dunia wa king ulano omwana ohwero manyembo ohwero omwana niwe sumirisi mpaka king ya tuleo obe king ori prince no huma noche ina a royal family prince no mundu
budondo bantu ogenda hano kwa lebi nolo malu hana mundu wabona hana sound yosi no prince no umwana alonanga matako yamana ngwesendula mundu bibulo fula olubulo lwakabuhana olubulo luka yani no urasa bayinambwe royal family omundu yohandi sagenda ngale bantu bosibose ajagula abantu bagenda nawo yani winyo orinde olubulo lwemwe norinda omtekereza latawo winyo londe mumakulu bayinambwe zungu footsteps of your father yani ahola kulano kuloba you as a son you are a father in waiting yani ori baba bakulindrise bakulingala kona bangi balingala ne barubani nabo obandi biro bindi byekwende baro baba bandi bose bagenda baba kama loma baba bandi bakhole bindi paka bandi onyola hana hawo wacha malwati kana hamwejaza kana yani lano baba osikwana rehera ko mwana bindi bilayi batawala mwe na wala bunaya langa simwana byolu yari wala mwe ko awejaza malanga simwana Mwenye kani walanga papo mulai arahanga isha anua to generations, even to the fourth generation. Yes. Nano nyo baba mulai. Wende papo mulai. Nyo kurulo maluma lano mwana osi olingala ne hani omanyire omwana nya hecha tana prince ne karo makuwa kisi mwana takole bilai ni echa Teresa lakini sa tula mungira si mwana ne esindu zinyala ndame dako nino mana makumwana kuloba no manyire mbo ori ne ohoera kukule sifosi ya datao bibo bindi buinyo holi bibo bindi byo hoero holi kuloba no nyole wabo mwana ula otalonde ngira yes ya datao then onado ndoban kuloba kulingala kama mstavosi ya Luka 10 no lingala oindo maloma ku prodigal son ya msacho unalinde bana babi mulana omudidi uno siyenyo urasi mwana ngamwibala lakini yenya okuchokuliera ngabane baraga besayi no yenya atitupondera lano na adondo bana nachera nanyola mkusande slime yalinde simwana mulai simara ko baba bandi ukalwa na ungala enda uhi akuwa damula wow lakini yalinde simwana mulai lano mwana mulai no manyerisa ori indrisa mpaka sikhasia eslai omwana muraga ula prodigal son siyenyo ori indrisa omwana mulai no ori indrisa amanyire ngwe ndindo mukabo ni ndirizo mukabo kwange sikhasiboyera baro bana bandi benyawo kuyibuka sakela batawusanya ngande basimwana bawe ni baro handi omwana yonsi no bamunyumba no mwana ngaliwe apostoli yabo winyo lumwana otekereza latawo no manyisa musina si baba yenyakole nisine sinya hanakole zihasina uloba baba areheranga omwana mutifu omukabo ngaliwa bora areheranga omukabo lakini ota omwana mutifu tamanyiriza ote halande baba humeza ona manyama paro ka baba kweli nui halande baba humeza no manyama matifka handi mwana mulai no dondo bana no turakungira we halanga sinwe pasa no bana mutai anusiyo kwa bilai nyule lingala tano soma kama story ya Musa siwaru winya kwae nina cha mtu pa maji ya acha ba mudula munyu nende umuhana wa Farao ya acha nyola hana ali mpales lakini Musa echa na manya kuloba singina ya kwale ukora bila ifukirwe mbe kwa nyasa ya acha ya mununi angera na hanesiye hana mununi na mubora mbo manyire ezo mwana wa mununi no wahaba munyumba muno katano lichange billahi emidero lakini manyiri sanga bobona ne bakinga mabricks ne banyasala nyobana bemwe ya ndaga ne bola mu babrani ho mina ndala ikhabida chine mbwe Musa byola ni ahola oye myaka kihaya ye churisa mwesari mwana umuhana wafara na wale mbafadali nje sande omwana mullahi ye churisa ngana bambere hanje sande ne baba wange apana kuicha mutauni muno no lyobulamu nene twawe de laila ni wichi wibirira mama de laila tunahulia alafu chi wibirira baba nenda gani bodanga mu bagalatia hane ono jaka emberi bagalatia hane no jaka emberi ibolanga
omwana nachirira sayaba ahadoto khanyonyonyonyo kulisa kunyonyo kulisa anachiroba omuboye munyumbasi mwana yambo kulisa khaboda aso notubere pauda wala bokukule kutule bintu byokumwa kuliye nyama ni kwamba lori nyama kuchako nyumana nje mikumba omwana omulei akulanga akulanga Bishop Majobo kao kumaliza singalo Bishop Oyo no mhewa none singalo sisi esi Amenosanio Bishop Chirisia omwana ni singalo okay omwana ni singalo ala ni ngasera oro mwana mulai onyole akago nausa mwana ula westiwa mwana ula ndalo wala kujana lo studio omba mwana ula yo resesende jongo resel fulani atona mtera change ana ule change abantu tumara dira change no dawo keep change Ago yake mjako mzuri ya janga practice uri kwa sababu ndio mwana mulai la obrera kama kazi mwana amia wala nulukado awala anakero ya takuwe yani utauranga ama wakaba kulundu omwana yesi anyalo kunyole baraka kusa mwana zinalu wala ujaka ona ndiko holiday ndiko holiday omwana wasanyole baraka wadawa Oriomno Bishop muriomno wachanguli kusirisia amekeso kenako akalala nende abana bifue abana bisisiani sabasana kuramarisia Reverend Ruko Malamu kumarisia zingalo sieneso siarero sa kuchakisie zibonyo atia hapo usube maana kwa sabe nyasaye otiomno baba nyasaye wefori mwikulu ukwe basana kuinamira newe nyasaye newe baba wefwe ori mwikulu bolingala kwalo maloma kumakuwa kanoka baba nende obana ni namakuwa malai amakuwa akapoera ili unyolo kenda mungira ile koera marangi gabana babandu unyolo kwegumula nokutakola kalaka koera kalaka chamise mbeli wao mana bandi okurine nde ebichugo baba usabambwe ula otekerese omaro kumanyiriza kalako banondo malomani nafwe baba mbotukonye ili unyole okubande stiwa kube busibefwe babeba kiroho babebe busiba twibula babebe busiba la abatwemerere baba kusabambu otunyare mbwe buli hase nyasaye kube bandu batia nende bandu bokwesi nduha no kwefunyira maparo kefwe ngati mwana ula owari nwakota yemalania yabasirisa nafunya kusimwana sabambo no kufunyira ori babo embabasi ore heranga omayani bwefwe obunyosa bila ulotekerese owahabana dondo bane mbwe nyasaye lwabaniye barisisa makuwakano kahonye buli samudala ko kaduhira nende ko kusteresa obwehalo bwawe nde baba bawe nende bana bawe mbwe ili banyodo kunyodo menyo bulai nende habikira chwala kirisa obulondana nende makuwakano ka baba nende bana bawe umanyire mbwe kanorera mwami kusaba mbwe kanoko skalo malo katabasakolo malo lakini ulotekereza ko kabuli na vele na dondo bani mungire yosi umwami kanyodo mukonya nukusawa mbwe kanyole okurete habi maisha kabandu bao sabaka nakosusulio bitamta Yesu Kristo mwani fwe amen muri muno abaralo yebwa ubusirisia mekesyo kano aka mlisungu bari Fatherhood nende sonship umunsi kuno ogwo kuchakire okwekumi marebo kawo kunako sirisia orabane nindega moyo haba ili umende bwasi okumenda kwekisania amahu aka Fatherhood nende sonship okurula ngara ya Western Nyota TV kuba oriyo muno kulobulori wao ni malani kolendi Western Nyota TV ebindu bichenjanga ano nio amen Yeah.